Það er 28 dagar til jóla. Tómas heiti ég og er hljóðmaður hér í Þjóðleikhúsinu. En ég tek af mér ýmis verkefni eins og að fæja Silfurbergi og Hrafntinnuna hérna fín allavega tvisvar á ári. Einu svona jólunum og svo rétt fyrir páska. Gleðileg jól, ég þarf að byrja að klára þetta.